Tauhi ʻa Sihova ʻi he manavahē, pea fiefia ʻi he tetetete. Ke manavahē ʻa māmani kotoa pē kia Sihova, ke mālūʻia ʻa e kakai kotoa pē ʻo māmani kiate ia. Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu foki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Pelikani ʻEsau, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke ʻoatu ha talitali māfana mo fiefia kiate kimoutolu kotoa pē. Fiefia foki ke talitali ʻa e taʻokete, tangataʻeiki faifekau, pea pehē foki e tehina, Professor Sunia. Pea kuo kiʻi fuofuoloa mai e ongo tangata, ʻa e ʻikai ke tau kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo ʻene folofola. Mālō pē muʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e faingamālie mo e mānava moʻui, ke tau toe kau fakataha ai, mo vahevahe, mo fakalaulauloto ʻi heʻene folofola. ʻOfa lahi atu kiate kimoua. Mālō e teke he feituʻu pē ʻoku mo ʻi ai ʻi he ngāueʻanga ni. Ko e fakaʻamu ia ke kau e ʻEiki he ngāue ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea ka ʻi ai ha fakafōtunga ʻikai ke hoa mo taau pea mo hoʻomou vakai, kole ke mou hanga ʻo fakamolemoleʻi ange kimautolu. Kae kimuʻa ai, kole ki he tangataʻeiki faifekau ke ne tataki ʻa tautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, mau fakafetaʻi atu he tāpuaki pea mo e fakakoloa kuo ke fai maʻa ʻemau moʻui ʻi he lalaka ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Lau homau ngaahi tāpuaki he mau ʻilo ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona, ʻoku kei toʻomataʻu pea ke toʻohema, ʻoku kei muʻa pea ʻi mui ʻo hono tākiekina e fononga neongo ʻene faingataʻa. Houa fakakoloa eni, mau kau fakataha pea mo e ongo tamaioʻeiki, ke vahevahe e folofola moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha ivi, ʻikai ke ʻi ai ha poto, ʻikai ke ʻi ai ha mālohi. Ka mau hūfanga pē muʻa he taʻataʻa naʻe tulaki, pea pelu lā homau poto fakaetangata, kae fakahoʻata mai e Laumālie Māfimafi ʻo e ʻAfiona, ke ne fai homau hinoʻi. Tāpuekina muʻa mo e kau fanongo, pea ke feohi mo kimautolu he feohiʻanga ni. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau, ʻa e lotu fakaʻofoʻofa, fakamāfana, ke kamata ʻaki ʻa ʻetau vahevahe. Kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, lēsoni hono fā eni. ʻOatu pē muʻa ha faingamālie ke mo talanoa mai ki ha meʻa naʻa mo mahuʻingaʻia ai he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Kamata pē meiate koe Sunia, pea toki hanga ki he tangataʻeiki faifekau. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono kamata ʻaki e polokalama ko eni, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha manatu ki he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe kau fakataha pea mo kimoua, tangataʻeiki faifekau, Pelikani ʻEsau, pea pehē foki ki he taʻokete, Peni Fukofuka. Ko e lēsoni uike kuo ʻosi, naʻa ku māfana pē ʻi he fakakaukau ʻa e kosipeli taʻengata. ʻOku ou māfana e fakakaukau ki ai. Ko e ongoongolelei ʻoku taʻengata. Kapau te tau fehuʻia, ko fē nai e taimi naʻe fofo ai ʻa e palani ko eni? ʻE ko fē hono taimi ʻo kamata mei ai? Te tau laki fakamaʻunga e fakakaukau, ko e hā nai e taʻu motuʻa ʻa e ʻOtua tapu ange pea mo ia. ʻOku laveʻi pē folofola ko e the Ancient of Days, ko e motuʻa ʻo e ngaahi ʻaho. ʻOku fele pē hono tālangaʻi ka ʻoku ou mālieʻia he lave ʻa e tangata tohi Saame, vahe 90 pea mo e veesi hono 2 ʻoku pehē, ko e ʻOtua ʻoku from everlasting to everlasting, mei taʻengata ki taʻengata. Mahino pē kia tautolu, ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 8, ko e uho, pe ko e kakano ʻo e ʻOtua ko e ʻofa. He is love. Pea ko e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa, ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie pe ko e tauʻatāina ke fili. Pea taimi pē ʻoku ʻi ai e tauʻatāina ke fili, ʻoku ʻi ai mo e faingamālie ke fili ʻi he meʻa fakatupu, ke ʻoua ʻe talangofua ki he ʻOtua naʻa ne fakatupu ia. ʻE? So, kapau leva te u fehuʻi, naʻe fofoa mei fē ʻa e palani ʻo e fakamoʻui, the plan of salvation. So, as long as God existed, naʻe tuʻuloa pē pea mo e palani lolotonga ʻa e moʻui ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu fakamavaheʻi ʻa e palani ʻo e fakamoʻui. So, kapau ko e kolosi ē pea ke sio ke ʻalu ki mui, before the foundation of the world, Fakahā vahe 8 veesi 13, toe taha atu ia mei ai, kimuʻa, 1 Pita vahe 18, vahe 1, 18, 20. ʻA ia, that's the everlasting. Pea ua ua e kolosi ai. Pea pehē ʻe Paula e kolosi, ko e pekia tā tuʻo taha, but for all time. In other words, ko e mālohi ʻo e toto naʻe tafe ʻi Kalevale. ʻOku foki everlasting. Ko e ʻuhinga ʻoku toe tuʻu ai ʻa Mōsese, ko e ʻuhinga ʻoku aʻu ai ʻa ʻĪnoke ki langi, kimuʻa ia e kolosi. Pea ʻe toe tataha ia, ʻo ʻalu pē mo ia ʻo aʻu to everlasting. Ko e mālohi ko ia, tā tuʻo taha pē, but goes to everlasting. Mo tangata ko ʻeku fakakaukau ki heni, tohi ʻa Filipai vahe 2, pea mo e veesi hono 5 mo e 6. ʻOku ne ʻomai e fakakaukau ko eni, ko Kalaisi, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi ʻotua ʻoku siʻisiʻi, tatau pē pea mo e ʻOtua. Ka naʻa ne hanga ʻo tuku hifo ʻa e tatau ko ia, ka ne ʻai e tatau e tangata. From when? Kimuʻa pē eni ia hono fakatupu ʻa e tangata, kuo ʻosi fai e tokateu ko ia. Ko e taimi ʻoku te nofo ʻo fakalaulauloto ki he palani ʻo e fakamoʻui ʻo e tangata, ʻa e kosipeli taʻengata. Masiʻi ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo mākupusi. ʻĒmeni. ʻA e loloto fau, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tō pē ʻa e fehuʻi, ko hai ā koe, ko hai au, ke ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ʻo e ʻunivēsi ko eni ʻia tautolu. Mahalo pē tautolu ʻe aʻu ki langi, pea tali ʻa e fehuʻi ko ia. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Sunia, vahevahe fakamāfana. Fakamālō pē ki he ʻEiki, tau lave ʻi he ʻofa ko ia. Faifekau, ʻoku koe. ʻOku ou fakaʻatu muʻa e tala fakatapu kau kau atu he fakakaukau ʻo e akoʻanga ko eni. Fakamāfana ʻaupito e fokotuʻu e fakakaukau ke langaʻi ʻaki e fakafoki e manatu ki he lēsoni e uike kuo ʻosi. I'm just amazed ʻi he hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokaʻafioʻi e fononga. There will be a time Pelikani's name will slot in somehow ki he timeline ni ko ē ʻo everlasting gospel. Somehow, somewhere. Pea ko e meʻa ʻoku ou māfana ai, Sunia. One of my favorite song ʻoku faʻa hivaʻi, ʻoku ou faʻa lave maʻu pē ki ai he taimi ko ē. ʻOku ou fuofua fanongo ko hono hivaʻi Heritage Singers. ʻOku pehē ni. When he was on the cross, I was on his mind. How many years back? Taʻu ʻe fiha ē kimuʻa ia ʻia au. Pea ki he kau fanongo, absolutely. Ko e everlasting ko ē ʻo e ongoongolelei. Because along the timeline ʻo e everlasting gospel, our name somehow slot in ʻi he fakakaukau ko ia. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke tala mai ko e 1844 ʻe slot ia he hingoa ʻo meʻa. ʻOku ʻikai ke tala mai ko e, it doesn't matter, it doesn't really matter. Ka ko e meʻa ʻoku fakamahino mai, pea ko e meʻa ʻoku māfana ai, Sunia, hono langa e fakakaukau. Mei he taʻeʻiloa, in the beginning, God. Ki he fakaʻosinga, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Te ne ui hoku hingoa kapau kuo u ʻosi pekia, kapau kuo u ʻosi mālōlō. Fanongo. But along that line, the everlasting of the gospel, ko kiate au e ongo tokoua. Ko e meʻa eni ʻoku ou, this is my motivation factors ki he ngāue ko eni ʻoku ou fai. This is what push me in what I'm doing. In fact, it almost dictate ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku ou fai. Because I know ko e ongoongolelei taʻengata, it's for my advance, for my benefit. Pea ʻoku tonu ke tau fakakaukau pē. Pea ko e meʻa ʻoku ou lava ʻeku ngaahi tāpuaki. And so much to say, eh? Pea mei he lēsoni e uike kuo ʻosi. Very inclusive ʻaupito e ongoongolelei ki he laumālie kotoa pē ʻoku fanongo. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou tokoni atu e fakakaukau ko ia. Siʻi Faifekau, mo e Palōfesa, pete mei he ako lēsoni ʻoku te fie tānaki. Ka kapau te u toe tānaki atu mo au te tau lele atu houa ʻe ua. Ka tau hoko atu. Lēsoni hono fā eni, fear God and give glory to him. ʻOku mou hanga ʻo seti e platform ki he lēsoni ʻo e uike ni, fakamāfana ʻaupito hoʻomou tānaki. Manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia. Pea ke fakalau e veesi, ʻatu pea mo e talateu, pea tau toki hoko atu. Ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Talateu e lēsoni, ko e talateu mālie e lēsoni. Tau fakafuofua pē kapau ko ha fuʻu fale faiʻanga koniseti. Pea tau pehē pē ko e tokotaha fai koniseti ko Tofinga ko eni Laughing Samoans. Tā ko ē ʻoku hū mai mei mui, mei he backstage. ʻOku vela, ʻoku vela ia. ʻOku hū mai ʻo tuʻu ʻi muʻa kaikaila mai ki he kakai. ʻOku vela e fale ni, ʻoku vela e fale ni. ʻOku pasipasi atu e kakai ia, ko e ʻuhinga pē heʻenau fakakaukau, ko e feituʻu fakaoli, pea ʻoku fakaoli, pea ko e tangata fakaoli. Pea ʻoku nau pehē nautolu ko e konga pē eni ia ʻo e fakaoli. ʻOku ʻikai ko ha fakatokanga mamafa ʻa e fakatokanga ko eni. ʻOku afe e lēsoni ʻo pehē e lēsoni, ʻoku ʻalu atu ʻa māmani ia ke pehē. Ko e taimi ʻoku ʻomai ko ē fakatokanga mamafa, fakatokanga ʻoku tuʻu ai e moʻui mo e mate. Te tau pasipasi pē tautolu ia, tautolu ki he mate. Te tau fiefia, te tau hiki pē tautolu, fiefia pē tautolu ia, heʻetau fakaʻaʻau atu ko ē ki he mate. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau mateuteu, pea ke tau tokanga mavahe ki he ngaahi pōpoaki, pea mo e ngaahi fakaʻilonga. Ke aʻu ko ē ki he ʻaho ko ia, fakatatau ki he Fakahā vahe 14, veesi 12, ʻoku tau kau he pehē mai, ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni. ʻOku mālie ia he meʻa naʻa mo kamata mai ʻaki. ʻI he ao lalahi ʻo ʻetau fai e ngāue ko eni, taimi lahi ʻoku tau faʻa tō mamafa ki he ʻofa. Pea hangē ai pē ai ʻoku tau hanga ʻo tapu mo e ʻOtua, ʻo nonoaʻiaʻi. Hangē pē ko e meʻa naʻa mo talanoa ki ai, ʻa e taʻengata, from beginning, from everlasting to everlasting. ʻOku ou tui, ko e pehē ko ē ʻa e ʻOtua, pea mei he taʻengata ki he taʻengata, ʻoku pehē pē pea mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku mei he taʻengata ki he taʻengata. Ko ʻene ʻofa, ko ʻene ʻoa, ko hono māfimafi, ko hono mafai, ko ʻene pule, ʻoku mei he taʻengata ki he taʻengata. Ka ʻi he uike ni, ʻoku tau talanoa ai ki he manavahē kiate ia. Pea mo e ʻoatu kiate ia ʻa e ngaahi fakamālō. Pea ʻikai ke toe fakalōloa, afe atu ai pē kiate koe Sunia. Manavahē ki he ʻOtua. Talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻoku hanga ʻe he tohi ʻa Fakahā ʻo fakahaaʻi mai ʻa e palani ʻa e ʻOtua. Pea ne folahi mai ai pea mo e palani ʻa e tēvolo. Fakamālō lahi atu ʻe Peni ki he talateu, tuku pē muʻa ke u hoko atu pē tali. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku totonu pē ke tukuange pē ke te laulau pē ʻa e folofola, ka tuku pē folofola ia ke talatalanoa pē ai. Ke tali ʻo fehuʻi, ʻoku ou tui te tau ʻatu ki he tohi ʻa Fakahā, vahe 12. Te u laulau ai pē mei he veesi 7. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi, ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo, ka naʻe ʻikai ke nau ikuna. Pea naʻe ʻikai ke ʻilo hanau potu ʻi he langi, pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi. ʻA e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo, Sētane, ʻa ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē, naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea lī ki tuʻa mo ʻene kau ʻāngelo. Pea naʻe ongoʻi ʻa e leʻo lahi ʻi he langi naʻe pehē, ko eni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui mo e mālohi mo e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua mo e mālohi ʻo hono Kalaisi, he kuo lī ki lalo ʻa e fakakovi ʻo hotau kāinga, ʻa ia naʻa ne fakakoviʻi ʻa kinautolu ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua ʻi he ʻaho mo e pō. Veesi 11, pea naʻa nau ikuna ia ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami. Veesi 12, ʻe malaʻia ʻa e kakai ʻoku nofo ʻi he māmani mo e tahi, he kuo ʻalu hifo ʻa e tēvolo kiate kinautolu, kuo ʻita lahi koeʻuhi ʻoku ne ʻilo ʻoku fuoloa siʻi pē hono kuonga. Veesi 17. Pea naʻe ʻita ʻa e fuʻu ngata ki he fefine ʻo ne ʻalu ke tauʻi hono toe ʻo hono hako, ʻa kinautolu ʻoku faiangahala, ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻia tautolu ʻoku tau pehē ʻi he taimi lahi, ʻoku ʻikai ke toe fai ʻa e tau ʻa e vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi, he ʻoku ʻosi ikuna ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. ʻOku moʻoni e fakakaukau ko eni to a certain extent, ka ʻoku ʻikai totonu. Ē? ʻOku hangē pē ʻoku tuʻu fihi, ka kapau pē te ke fakamanatu e ngaahi ʻakapulu ko eni ko ē, tau ʻakapulu, ʻosi e tuʻuloa ʻoku fai atu e timi ʻe taha ʻe 50 tupu, ka ʻoku kei noa e timi ʻe taha. ʻOsi mahino ʻoku ikuna e timi ʻoku fai atu e 50 tupu. Ka ʻoku teʻeki ai ʻosi ʻa e taimi, therefore, ʻoku kei hoko pē tau. Ē, ko e taimi eni ʻoku ngalo ia, he taimi ʻoku tau talanoa ai ki heni. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga e fakakaukau ko eni. ʻOku teʻeki ai ke ʻosi ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua ki he fuʻu ngata. Ē, kapau te fatongia ko e kapusi, lī ki tuʻa mei he langi, lī ki tuʻa ki māmani, vahe 20 veesi 1 ki he 3, naʻe haʻi ʻa e fuʻu ngata ʻo lī ki he luo taʻe hano takele. Teʻeki ke hoko ia, ʻe hoko ia foki ngāue mai e ʻEiki. Pea ko e fakamuimuimānoa pē vahe 20, pea mo e veesi 10, pea ko e tēvolo naʻa ne kākaaʻi ʻa kinautolu naʻe lī kātoa nautolu ki he ano sulifa. Ē, ʻe lī ai pē mo e tēvolo ki he ano afi ko ia. Right? Ko e kakato ia ʻa e ngaahi palani ʻa e ʻOtua in place, maʻa e tēvolo naʻa ne fakatupunga ʻa e tau ʻi loto langi, ʻo naʻe hā ʻi ai ʻa e angahala. Pea ʻoku totonu pē ke tau mahinoʻi ia. Ē? Ko e meʻa ʻoku fakaloloma, because ʻi he ʻaho ko ē ʻe lī ai e tēvolo ki he fuʻu ano afi ko ia, ʻe toe tokolahi pē mo e niʻihi ia, naʻe ʻikai ke kau ia he tau ʻi langi, naʻe moʻui ai ʻi māmani, tui nautolu ia ki he founga ʻa e tēvolo, ʻe lī fakataha nautolu ia mo e tēvolo ki he afi ko ia. Ko e afi ia ko ia, ko e afi pē ia ʻa e tēvolo, ko e afi ia ʻa tautolu. He naʻe ʻikai ke ngaohi tautolu ia ke lī ki he afi. Ē? ʻE toitoi leva ai ʻa e fakakaukau ia ko e lēsoni ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻi he uike ni. Ē? ʻOku haʻu ai ʻa e tangi ʻa e ʻāngelo fika ʻuluaki. Ē? ʻOku haʻu ai e tangi pea ne u mamata ki he ʻāngelo, ʻoku ne toʻotoʻo ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malangaʻaki ki māmani kotoa pē, manavahē kia Sihova, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Ē? ʻOku haʻu e tangi ko ia in light of kuo mālohi ʻa Kalaisi, kuo foʻi ʻa Sētane, ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua ke fakamuimānoa ʻo e moʻui ʻo Sētane, ʻe ʻalu ia pea mo e kakai he ʻikai ke nau ongo, pe te nau tuitala ki he tangi, pe ko e kalanga ʻa e ʻāngelo ko eni. At the end of the day, ko e hā e fili ʻoku tau fai, ko e tau fili ke tau tuʻu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, pe ko e tau fili ke tau kau fakataha pea mo Sētane. Ko e hū atu ia, ko e palani ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. And at the end of the day, ko e hā pē ʻetau fili, ko ia pē te tau iku ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia. E talanoa mahino. Yeah. Fuʻu mahino ko eni ʻoku tau maʻu ko e, ʻe lau pē ko e hā fakalea kapau te tau tō mei langi, tau muimui tautolu ia ki he afi naʻe poloʻi maʻa e tēvolo, yeah. It's beyond me. In any case, ʻe tangataʻeiki faifekau, ko e meʻa lelei naʻe manavahē kia Sihova. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito ʻa e tākiekina, Sunia Hupeni. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku ou faʻa lave ki ai, mahalo ko e hangē ʻoku ngali fakahua. But to those of us hangē ko tautolu ko eni, ʻoku tau tui, tau ngāue, tau sio ki he fakaofo ʻa e ʻOtua. Somehow, if somehow along our journey, ʻoku liliu ʻetau moʻui ʻe tautolu ia. Man, I will ask somebody to force me ke recheck ʻeku ʻatamai. Because there is something wrong somewhere there. We have gone too far, this far. Yeah. We shouldn't. ʻOku ʻikai ke totonu ke te, I don't know. Ka totonu ke hū mai leva e manavahē. Ko e meʻa ni ʻoku mālie he toketā fehuʻi, fekauʻaki ko ē mo e manavahē. ʻOku totonu ke tau manavahē ki he ʻOtua. We need to, ke tau ʻilo ko e hā e manavahē. Meʻapango ia ʻoku limited ʻaupito ʻetau lea fakatonga, ē? He ʻoku tau hanga ʻo tolo fokotuʻu fakataha e manavahē mo e ilifia. Kapau ʻe ʻi ai ha tikisinali ʻoku ou saiʻia heʻene hanga fakamatalaʻi ko e manavahē, ʻoku ou saiʻia he tikisinali Webster, Webster Dictionary. ʻEne hanga ʻo ʻomai e ʻuhinga ko e fia. He ko e fia ʻoku liliu pē lea fakatonga ʻo ilifia, manavahē. Pea lahi hono ngaahi ʻuhinga leva ia ʻoʻona ke te, pea toki fakafalala leva ia hono ʻomai ko e sētesi. Ka ʻoku ʻi he Webster Dictionary ʻoku ne talamai, ko e manavahē, ko e faʻahinga ongo mālūʻia. ʻOku ne puleʻi kita ke te moʻulaloa taʻeliliu. Man, that's my own translation. Mālie. Ka kiate au, I like that. ʻOku ou saiʻia au he manavahē. He kapau te te, ʻoku ou saiʻia he fakalea ko e faʻahinga ongo. Ko e faʻahinga ongo ʻoku ne puleʻi kita ke te mālūʻia. Pea te ne hanga leva ʻe ia ʻo puleʻi ʻa ʻete fakafeangai. ʻOku ou toe sio hake ki he fakakaukau he kau teolosia. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻo e ko e metaphysical meaning. Metaphysical meaning. Pea ʻoku ou saiʻia he foʻi fakakaukau pehē. Ko e fear is a paralyzer of mental action. Moʻoni. Mālie. Sio, ʻoku ou tui au he taimi lahi, ko e meʻa ʻoku tau taʻemālūʻia ai, he ʻoku mālohi ange hotau mentally, ʻoku mālohi ange hotau ʻatamai, ke tau reason ʻi heʻetau mālūʻia. We know God, tau ʻosi ʻilo tolo ʻOtua. We absolutely know God. ʻOku taʻengata e ʻOtua. Pea ʻe taʻengata e ʻOtua. Pea ke tau ō mai ko e talangofua ki he ʻOtua, tau kei fokotuʻu reason tautolu, tau kei fokotuʻu fakakaukau tautolu ia. Kapau leva te tau lava ʻo trick hotau ʻatamai ke hangē ko ʻene talamai he metaphysical meaning ko e fear, ke ʻai hotau ʻatamai ke kiʻi paralyze. Ke kiʻi pōlio hotau ʻatamai, ka tau lava ʻo ʻiloʻi hokohoko pē ʻOtua. ʻOku totonu ke tau manavahē ki he ʻOtua. Absolutely. It's our responsibility. I think it's our due responsibility. He ko e manavahē, ko e mālūʻia, ʻoku fai ki he taha ʻoku māʻolunga hake ia kita. Ko e mālūʻia ia. Pea te u hanga ʻo haʻi atu e manavahē ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻetau lēsoni, ki he fakaʻapaʻapa, ki he tokaʻi, ki he houngaʻia, ki he aʻusia. Ke sio, ke tau akoʻi ko ē ʻetau fānau ko ē ʻi ʻapi. Kapau ʻe kolosi ʻetau fānau ʻoku tuʻu ha ongo mātuʻa lalahi ʻi muʻa, ʻoku ʻikai ke nau pehē atu tulou. ʻOku te lea atu kita ia ki he tamasiʻi. Ko e pehē tulou. ʻOsi immediately pē, ʻosi ʻilo he tamasiʻi ia, ʻoku tau pehē māʻulalo. ʻOku māʻulalo he ongo meʻa ko ē ʻoku tuʻu ko ia. Ko e manavahē ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. ʻOku talanoa mai e tohi ʻa Fakahā vahe 14 veesi 7. ʻA e kaila leʻo lahi ʻa e ʻāngelo. Manavahē ki he ʻOtua pea ʻatu ʻa e fakamālō. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ke tau ilifia. ʻOku ʻuhinga eni ia ke tau ʻoange ʻa e due respect ki he tokotaha ʻoku everlasting. Pea ko e mahalo ko ʻetau lea ko e tā kātoa, ē? He ko e tā kātoa e ʻunivēsi. Mou sio ki he taʻenana ko ē ʻa e tēvolo. ʻAisea 14, 13, 14. ʻA eni vivili, ko e meʻa ko e taʻemālūʻia. Ko e meʻa ko e ʻikai ke palalaise ʻatamai. ʻIkai ke palalaise ʻatamai ke ne ʻilo who he is, ko hai ia. Kae pehē ia, te u ʻalu hake ki he moʻunga, ke u tatau mo e Foha ʻo e Tangata. Wow! And I think this is why ʻoku totonu ai ke tau manavahē. This is why ke tau manavahē. First of all, Pelikani need to know who is Pelikani. I am a creator. Ko e creator. Creature. Yeah. Pea ʻoku ʻi ai hoku creator. Pea ko ʻeku mālūʻia mo ʻeku manavahē, ko ʻeku due respect ia ʻaʻaku ki he tokotaha ko ē. Amen. ʻI he fonongaʻanga mo ko ē. Ko e fakalahi mai ko e meʻa mai kau taukei folofola. Mālō. Yeah. Ongo tangata ʻoku sio pē ki he fepakipaki ʻa e ngaahi, ʻa ʻetau fakafeangai ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Naʻa tau talanoa mai uike kuo ʻosi ki he kosipeli taʻengata, ʻOtua ʻofa. Tau talanoa he ʻaho ni ki he ʻOtua ke tau mālūʻia ki ai. Pea ʻoku fele pē ngaahi meʻa ʻoku hoko, ʻoku tau lava sio ai ki he fepangipangaki. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau tala mai, haʻu pē koe as you are. ʻI ai e niʻihi, ko e ʻuhinga ko e lean nautolu ki he tafaʻaki ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau teke ʻa e manavahē ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai hoto teuteu ke te haʻu ʻaki ki he ʻOtua. Nau lean nautolu ki he manavahē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko fē meʻa ʻoku tonu, ko fē meʻa ʻoku hala. Ka ko hono pailateʻi holo kitautolu ʻi heʻetau fakafeangai ki he ʻOtua ʻoku ʻofa, pea mo e ʻOtua ke fai hano manavahē ia, ʻoku ʻikai ko ha pailate ʻoku faingofua. Mālō ʻaupito ongo tangata. Hoko atu, ʻa hono hoko. Talanoa mai ange ki he taumuʻa ʻo e manavahē kia Sihova, pea mo hono ola. Manavahē, pea mo e talangofua ki he ʻOtua, ko e Mōnite ia. Fakamālō lahi atu ʻe Peni, ʻa e fehuʻi, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he faifekau, ʻoku ou mate fie kole kia koe ke toe leʻei mai ange e foʻi translation ni, fuʻu vave kiate au pea ʻoku ou fuoloa ʻetau mamaʻo mei Tonga, ke pukeʻi e ngaahi kupuʻi lea faka-Tonga naʻa ke, lea Tonga naʻa ke ngāueʻaki. Ko e tohi eni ʻa Vakaloa naʻa ku laulau atu mei ai. ʻOku ou fakamālō lahi atu faifekau. Ko e taimi ʻoku ʻasi ai e manavahē kia Sihova ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻoku lahilahi ʻene faʻa ʻasi pea mo e ʻasi fakataha pea mo e tauhi ʻo e ngaahi fekau. Ē? Te u lau pē ha ngaahi veesi ko e ʻuhinga ke fakamaʻunga ki ai e fakakaukau, Teutalōnome vahe 6 veesi 1 mo e 2. Ko e ngaahi fekau eni mo e tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakamaau ʻa ia naʻe fekau ʻe Sihova ko homou ʻOtua ke ako atu kiate kimoutolu koeʻuhi ke mou fai ki ai ʻi he fonua ʻa ia ʻoku mou ʻalu ki ai ke maʻu. Koeʻuhi ke ke manavahē kia Sihova ko ho ʻOtua, ke tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē mo ʻene ngaahi fekau ʻa ia ʻoku fekau kiate koe, ʻa koe mo ho foha, mo ho foha ʻo ho foha ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo homou moʻui, ko e taha ia. Ē? Ngā ke sio ke haʻi fakataha ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ko e manavahē pea mo e tauhi ʻo e ngaahi fekau. Saame vahe 119, veesi 73 ki he 74. Ko ho nima naʻa ne ngaohi au mo fakatonutonu, foaki mai ʻa e poto koeʻuhi ke u ʻiloʻi hoʻo ngaahi fekau. Ko kinautolu ʻoku manavahē kiate koe, te nau fiefia ʻo ka nau ka mamata kiate koe. Ē? Tangata Malanga vahe 12, veesi 13 ki he 14, sio pē ke haʻi ʻa e ngaahi fekau mo e talangofua ki ai. Ke tau fanongo ki he fakaʻosi ʻo e ngaahi meʻa ni. Here is the conclusion of the matter. Ke ke manavahē ki he ʻOtua, pea ke fai ai ki heʻene ngaahi fekau, he ʻoku kātoa ʻi he meʻa ni ʻa e ngaahi ngāue totonu ʻa e tangata. Ē? Haʻi kātoa, ʻoku haʻi pē ʻa e tauhi e ngaahi fekau, e foʻi lea ko eni ko e manavahē. Te u ʻalu ki he tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 5. Kātaki pē ongo tangata, tuku ki he faifekau ke ne fai ai ʻetau fakamatala, ka tuku atu au ke u laulau atu pē ngaahi veesi, he ʻoku mālie kiate au ngaahi veesi. Ko e akonaki eni ʻa e tangata poto ko eni ko Solomone ki hono foha. Fanongo mai leva ki he akonaki. ʻE hoku foha, kapau te ke maʻu ʻa ʻeku ngaahi lea mo fakafufū ʻiate koe ʻa ʻeku ngaahi fekau, koeʻuhi ke fakatokangaʻi ho telinga ki he poto, pea ke tokanga ai ho loto ki he faʻa fakakaukau, ʻio, kapau te ke tangi ki he ʻilo, pea ke hiki hake ho leʻo ke maʻu ʻa e fakakaukau, kapau te ke kumi ki ai ʻo hangē ko e siliva, pea hakule ki ai ʻo hangē ko e koula kuo fufū, ke ke toki ʻilo ai ʻa e manavahē kia Sihova. Ē? ʻOku hanga he folofola ʻo haʻi e fakakaukau manavahē ki he tauhi ʻo e ngaahi fekau. Pea ʻoku mālie kiate au. Ē? Ko e taimi ʻoku ke lau ai e tohi ko Teutalōnome vahe 28 veesi ʻuluaki ʻo lue ki he veesi 14, ʻoku ʻi ai e ngaahi talaʻofa kehekehe ʻa e ʻOtua maʻa kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene ngaahi fekau. Meʻapango ia ko e taimi ʻoku tau talanoa ki he kosipeli taʻengata, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fakakaukau ʻoku hanga ʻi he kosipeli taʻengata ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu pea mei he ngafa ko e tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Ē? ʻOku relieves us of the responsibility to keep the law. Ē? ʻOku ou tui ʻoku kau eni he foʻi fakakaukau fehālaaki lahi moʻoni, moʻoni, moʻoni. Ē? ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua ʻo fakatauʻatāinaʻi tautolu mei he ngafa ʻo e tauhi ʻo e fono. ʻOku hanga ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua ʻo fakatauʻatāinaʻi tautolu mei he ʻikai malava ke tau tauhi ʻa e fono. Mei he tautea, the condemnation of the law. Ko e meʻa ia ʻoku hanga he kelesi ʻa e ʻOtua ʻo fakatauʻatāinaʻi tautolu mei ai. Ka ʻoku ʻikai ko e fakatauʻatāinaʻi tautolu mei he ngafa ʻo e tauhi ʻo e fono. Tuku pē muʻa ke u ʻalu ʻo fakaʻosi ʻaki ʻeku fakakaukau, tohi ko ē ʻa Sione vahe 14 veesi 21. Pea te u talanoa ki he ngaahi fekau, tuku atu pē ʻa e manavahē ke talatalanoa mai ki ai e faifekau, te u toki lave pē ki ai ʻamui. Sione vahe 14 veesi 21. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻeku ngaahi fekau ʻo fai ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻilo pē ngaahi fekau, ka ko e fai ki ai. Ko ia ʻoku ne maʻu ngaahi fekau ʻo fai ki ai, ko ia ia ʻoku ou ʻofa ai, ko ia ia ʻoku ʻofa ia kiate au, pea ko ia ʻoku ou ʻofa ki ai. ʻE ʻofa ʻeku Tamai kiate ia, pea te u ʻofa mo au kiate ia, pea te u fakahā au kiate ia. ʻĒmeni. Ko e foʻi lea ko eni ko e fia, ʻoku mālie e ngaahi tānaki ʻa e faifekau, ko eni ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku lea Tonga au ki ai. Ko e foʻi lea ʻoku haʻu kiate au, ko e foʻi lea ko eni ko e awe, AWE. Ko e ofoofo. Why? Ko e taimi ʻoku ke nofo fakakaukau ki he fekau, ʻoku hangē ko ha fuʻu ʻā. And as long as you are inside this, ʻoku ke maʻu ʻe koe ngaahi tāpuaki lahi inside that. Pea ko e taimi ʻoku ke nofo ʻo sio ki ai, sio ki he moʻui ʻa Siope, sio ki he moʻui ʻa ʻĒpalahame, sio ki he moʻui ʻa Sēkope, as long as they are inside ʻa e ʻā ʻoku hanga he fono ʻa e ʻOtua lalanga, pea nau tauhi, pea nau nofo ʻi loto ai, ʻoku te ofo kita he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ē? ʻOku ʻalu hake ʻa e ofo ko ia, ʻo haʻu ʻa e foʻi lea ko eni ʻoku talanoa ki ai e faifekau, ʻa e mālūʻia. ʻOku tupukoso e mālūʻia ʻi heʻete ofoofo ki ai, I mean, fakatātā vave pē. It doesn't make sense ke ke toʻo e peseti ʻe 10 ʻo totongi hoʻo vahe hongofulu, pea ke moʻui ʻi he 90, ʻo lelei ange ia ʻi he taimi ʻoku ke moʻui ai hoʻo peseti ʻe 100. It doesn't make sense. Moutolu ʻoku mou totongi vahe hongofulu, fakafoki vahe hongofulu ʻa Sihova, ʻo fakatatau ki heʻene fekau, ʻoku mou ʻilo moutolu ia e tāpuaki ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOku anga fēfē ʻa e fusimoʻomo he peseti ʻe 100, kae moʻui fiemālie he peseti ʻe 90? Doesn't make sense. Ka ko e ofoofo haʻu mei ai. ʻOku ne hanga fakatupunga ʻiate kita ʻa e mālūʻia, fia. ʻA e mālūʻia ʻoku fai ki ai e fakamatala mo e talanoa. Mālō. Mālie lahi. Mālō ʻaupito e Sunia, ʻa e tānaki mahino ʻo māfana. Mataʻi faifekau, fakamatala mai ange ʻa e talanoa ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e manavahē kia Sihova. Meimei hangē eni ia ha ʻakapulu. Meimei ʻoho atu au ia hamusi e foʻi pulu mei palōfesa. ʻI he lolotonga ʻene fakamatala. Fuʻu māfana au ia he fakakaukau. Hono ʻomai ko ē ke mahino kiate kitautolu. You cannot separate. He ʻikai te tau lava ʻo fakamavahevaheʻi e manavahē ki he ʻOtua mo e talangofua. He ʻikai ke tau lava ʻe tautolu. Mau haʻohaʻo atu he taha e ngaahi ʻaho, ʻoku ʻi ai ʻemau kiʻi polokalama pē ʻoku lele heni mo e kāingalotu pea mau meimei lahilahi kai ʻumu pē, fai ʻemau fanga kiʻi ako Tohi Tapu. But there are still people teʻeki ke nau haʻu lotu, ʻoku teʻeki ke nau kau ki he siasi ʻoku nau kei, ē. Pea mau haʻohaʻo atu ʻo fai ʻemau kai ʻoku tala mai he tokotaha kiate au, faifekau, ha meʻa ʻoku ʻikai ke, ko e hā ha fuʻu kovi fau ʻoku taʻofi e kai puaka? Lea mo e fakamatala ʻa Sunia, man, click kiate au, I should have said this, ko e meʻa naʻe tonu ke u talaange ki he tokotaha. He ko hono fakahā ia hoʻo manavahē ki he ʻOtua. Nothing else. He ko hono hoko ia, ko hono hoko ia. Ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e talangofua. Manatuʻi e kosipeli, kapau ʻoku ke tala ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻoku ke feia ki ho tokoua, ko e loi koe. Sio? Unless ʻoku fakahā ʻi heʻetau talangofua. He ko e akonaki ʻoku fai ʻe Sīsū he konga fehuʻi ko eni. Ko e lau eni ʻa Sīsū ko e fekauʻaki pea mo e manavahē ki he ʻOtua. Ko Sīsū ē ko e ʻAlo, ko e ʻAlo ē. ʻEiki, fanongo kia Sīsū ʻi Ketisemani. Father, Tamai, kapau he ʻikai tolona e ipu ni ʻiate au, ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai ko ho finangalo. To me, that's what manavahē is all about. Amen. Ko e manavahē. ʻOku kona e puaka? ʻIkai, ʻoku ʻikai ke kona ia. ʻOku pangungungungu e kili ia. But why? Because the Creator said so. Amen. Ko ʻeku fakahā ia ʻa ʻeku talangofua. ʻOku ou moʻulaloa ai. Mania kiate au, ko Sīsū ko e ʻAlo. Ko ʻene feituʻu naʻe tautaʻa. Ko ʻene fefaʻuhi mo hono pilinisi ʻo e ngaahi pilinisi. Ka ko ʻene misiona ke fakamoʻui ʻa haʻa tangata. Pea ne toki tangi ai, heʻene moʻulaloa. Heʻene manavahē ki he ʻOtua. Ke tā sīpinga kia Pelikani. Fear God is tukuange kita. Kau talangofua, ʻene toki tangi pehē, Tamai, ka ʻikai tolona e ipu ni ʻiate au, ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai ho finangalo. Ongo tokoua, tā ko e manavahē ia. ʻO aʻu pē ke tuʻunuku e mate, ka ko e fekau ia ʻa e ʻOtua, ʻoku totonu pē ke tau fakahā ʻetau manavahē, ʻetau talangofua. Mālō. Fakafetaʻi. Yeah. Tau hoko atu. ʻA Tūsite. Moʻui ʻi ha moʻui ʻoku uho ʻaki ʻa e ʻOtua. Sunia, talanoa mai ange ki he mahuʻinga e lalanga e moʻui ʻa Kalaisi he kuonga ʻoku tau moʻui ai. Mālō maʻa tangata vahevahe. Māfana. Mālō atu ki he faifekau ʻi he tānaki fakamāfana ko ia. Mahino pē tau talanoa, lahi pē toto ʻoku ʻalu. ʻIo. Mālie ni fakamatala ka ko e moʻui tau kakapa fau. Tuku pē muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi, tau anga maheni pē ki ai, pea fakakaukau. Mātiu vahe 6 veesi 33, ka mou fuofua kumi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo ʻene māʻoniʻoni, pea fakalahi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. Kolose vahe 3 veesi 1 mo e 2, pea kapau kuo mou toetuʻu mo Kalaisi, mou kumi ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi ʻolunga, ʻa ia ʻoku nofo ki ai ʻa Kalaisi, ki he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, mou faʻa tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga, kae ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻi māmani. Hepelū vahe 12 veesi 1 mo e 2, ʻa ia ʻe tō ai ʻeku fakamamafa he houa ni. Ko ia ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi, ke tau siʻaki foki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē, mo e ngaahi angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai, pea tau feleleʻi ʻi he fakakukafi ʻa e fakapuepue kuo tofi ʻi hotau ʻao. ʻO sio pē kia Kalaisi, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui, ʻa ia naʻa ne kātaki ʻa e pekia ʻi he ʻakau, ne taʻetokanga ki he fakamā, ko e meʻa ʻi he fiefia naʻe tuku ʻi hono ʻao, pea kuo ne nofo eni ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku ou mālieʻia ʻi he fakakaukau ko eni. Tuku pē ke u fokotuʻu atu pē ʻa e fakakaukau. Ko e foʻi lea ko eni, ko e moʻua ngofua, ngaahi meʻa mamafa, pea mo e ngaahi angahala ʻoku tau moʻua ngofua mei ai, ʻoku lava ia, ko e foʻi lea ʻoku haʻu mei he foʻi lea fakaKalisi, ko e eparistatoni. Tui mahalo ko e foʻi lea ia, pea kapau pē ʻoku ou puʻaki ʻo hala, pea ko e fakamolemole atu. ʻOku malava pē foʻi lea ko eni ʻo ʻuhinga ko e angahala ʻoku tau lava ʻo afe ngofua mei ai. We can turn away from very easily. Ko e taha ia. ʻOku toe lava pē foʻi lea ko eni ʻo ʻuhinga ko e angahala ʻoku tau matamataleileiʻia ai. Pe ko e angahala ʻoku tau ʻofa ai. Ka ke fakatokangaʻi. Regardless pe ko e faʻahinga angahala fēfē ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni, ko tautolu ʻoku tau responsible ke tuʻu hifo ki lalo. Kiʻi fakakaukau pē ki ai, ʻoku ʻikai ke pehē mai he veesi ia ko e ngaahi angahala eni naʻe hanga ʻe Sētane ʻo ʻahiʻahiʻi koe ke ke tō ai. ʻIkai. ʻOku pehē mai he veesi, Ko e ngaahi angahala ko eni, ko tautolu te tau lava ʻo tukuange, ko tautolu te tau lava siʻaki, ko tautolu te tau lava ʻo tuku hifo ki lalo. In other words, I am responsible for letting go of my sins. Ē? Sai, ʻosi mahino ia ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo taʻofi ʻetau angahala. He ʻoku ʻikai ko hotau natula ia. Ē? ʻOku hanga ʻi he kelesi mo e mālohi ʻa e kolosi ʻo ʻave atu kia koe ʻo ʻomai kiate au ʻa e ivi feʻunga ke tau lava ai ʻo tukuange pe liʻaki ʻa e angahala ko eni. Pea ʻoku hanga leva ʻi he veesi hono ua ʻo ʻomai kia koe fakakaukau ko eni, ke fakamaʻu ho mata ʻia Kalaisi. Pea ko eni, ē? Ko e fakakaukau leva ʻoku pehē. For you ke lava ho mata ʻo piki maʻu ʻia Kalaisi, ʻe pau ke ʻaʻau ʻa Sūnia ia ki tuʻa kae fakafonu ʻaki ʻa Kalaisi. He ʻikai ke u lava pē ʻo falute fakataha ʻa e fakamaʻu e mata ʻia Kalaisi, mo falute mai mo māmani ke u ʻalu fakataha mo ia kia Kalaisi. It cannot work. Ko Kalaisi pē naʻa ne pehē, kapau pē te ke tauhi kia Sihova, tauhi kia Sihova, kapau ko Māmoni, ʻai ʻa Māmoni. Ka he ʻikai ke ke lava maʻu ʻa Sihova mo Māmoni taimi taha. Pau ke ʻaʻau e moʻui ʻi he taha, kae lava fakafonu ʻaki e taha. And it comes back ki ai, ko e fili pē. Ko e fili pē. ʻOku mālie ʻa e fakalea Mātiu vahe 6, veesi 33. Ka ke fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. In other words, ʻoku fele ngaahi meʻa ʻoku tau lava ʻo kumi ki ai ke fakafonu ʻaki e moʻui. But in those lists ʻo e meʻa ʻoku ke lava ʻo fuofua kumi ki ai, ka ke fakamuʻomuʻa ʻa e meʻa ʻoku totonu ke muʻomuʻa, ʻoku toki tānaki atu ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu ʻe Sihova ke fakanaunau ʻaki hoʻo moʻui. Kapau pē te u toe fakalea tohi ko ē ʻa Saame vahe 23 pea mo e veesi hono 5, ko e veesi manako ia tohi ʻa Saame vahe 23. Ē? ʻOsi ko ē pea pehē mai leva he veesi, surely goodness and mercy will follow you. Ko e taimi ko ē ʻoku ke kumi ai kia Sihova, ʻo muʻomuʻa Sihova, ʻoku toki tulimui atu e lelei ia mo e ʻaloʻofa ʻia koe. ʻOku ʻikai ko koe ʻoku ke ʻalu ʻo tulimui he lelei mo e ʻaloʻofa. ʻOku ke muʻomuʻa koe ʻia Sihova ka tulimui atu ia ʻia koe. Amen. All the days of your life. Mahalo ko ʻetau kei masiva, ko e tuku e meʻa ʻa e kumi kia Sihova, ka tau kumi ʻa tautolu e lelei. Tau faʻa tō maʻu pē ʻi mala. Ko ʻetau fetuli he lelei, lolotonga ko ia ko e fomula, fakamaʻu e mata ʻia Kalaisi. Pea luelue ai, ʻaʻau e moʻui he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ne fakafonu ʻaki e moʻui, pea toki hanga ʻe Kalaisi ʻo fakafonu ʻa koe ʻene lelei. Mo ʻene ʻaloʻofa. For how long? All the days of your life. ʻI he toenga hoʻo moʻui. Fakakaukau ia, ka tuku atu ki he faifekau ke ne fakaʻosi mai. Amen. Mālō ʻaupito Sunia, vahevahe. Amen. Faifekau, ko e hā e akonaki ʻa Paula felāveʻi pea mo e maluʻi hotau ʻatamai? ʻE ongo tokoua. ʻOku ou ʻilo ko Paula naʻe toe kiʻi ako mētesini, ē? Paula, ʻIpiseli. ʻOku ou kiʻi siosio hifo ki he fakamatala ʻoku fai ʻe John Hopkins, ʻi he malaʻe mētesini, mo e function ko ē ʻatamai. Ke u kiʻi lau pē, ʻoku ou saiʻia ʻaupito ʻaupito ai. The brain is a complex organ that control thoughts, memory, emotion, touch, motor skills, vision, breathing, temperature, hunger, and every process that regulate our body. Sio ki he hū ko ē ʻa Paula, ko e lau ē ʻa e mētesini fekauʻaki mo hotau ʻatamai. Ki he kiʻi konga ko eni ko e ʻatamai ʻi hē. Mou sio, pea hanga ʻe Paula ʻo ʻiloʻi, ko e fakafeangai ko ē ʻa e tangata, ke consistent ʻetau manavahē ki he ʻOtua, ke consistent ʻetau moʻulaloa ki he ʻOtua, ke fuli, ke peseti ʻe 100, neongo ʻoku tau kei, manatuʻi talamai ʻe Paula ia, ʻoku fie fai ʻa e laumālie ka ʻoku vaivai ʻa e kakano. Talamai ʻe Paula. Pea koeʻuhi ko e vaivai ko ē ʻa e kakano. Lotoa, peni, pelikani. Ko eni ʻa e exercise ʻe lava ke mālohi ʻa e kakano, kakano ʻataʻatā pē eni. Ko eni e meʻa ʻe lava ke fakamālohiʻi ʻaki ʻa e kakano ke manavahē hokohoko ki he ʻOtua. Ke moʻulaloa hoko ki he ʻOtua. Pehē leva Filipai vahe 4 veesi 8. Te u lau pē veesi, ʻe kāinga, ko hono fakaʻosi eni. Ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, kapau ʻoku ʻi ai ha lelei, pe ha meʻa ke fakamālōʻia, tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. All to do with the brain. Nothing else. Talamai ʻe Paula, ka ʻoku ke fie ʻofa ki he ʻOtua, ʻai ho ʻatamai ke angaʻofa he taimi kotoa pē. Ka ʻoku ke fie fakahā hoʻo manavahē ki he ʻOtua, tokanga, it's Edward de Bono, ko e taha kau tohi ʻiloa he malaʻe ʻatamai. Pehē ʻe Edward de Bono. Emphasize positively daily, and the outcome will become positive. ʻAtamai. Ko Paula ia. Tau kiʻi lahilahi tokanga, tuku ā tokanga ki he veve. Sai ʻaupito ʻaupito Sunia he fakakaukau ko ia. Fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Pea talamai leva ko e Saame naʻa ke lave ki ai. Pea ko e lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻe muimui ʻiate koe he ʻaho kotoa pē. Fakamatala ko ē ka lele hake mā ia. ʻI au mo e toketā. Naʻa pehē foki, mahiki fonua foki he taimi ni. Naʻa pehē naʻa ko e hiki ē ke kumi e lelei. Mālō. Siʻi, mālō ʻaupito ongo tangata. ʻA e vahevahe mahino, pea loloto foki. Tau hoko atu. Giving glory to God. Sunia, ʻe talanoa mai angē ki he ngāueʻaki ʻo e kupuʻi lea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia. Give glory to God. Pea mo e taimi ʻoku ʻasi ai e folofola. Mālō lahi e Peni, pea pehē foki he faifekau. Tau māfana pea. Kole pē ke Laumālie Māʻoniʻoni ke tokoni mai ke fakaʻosi lelei pē ʻetau ako lēsoni ʻi he houa ko eni. Ke u talanoa atu ki he kupuʻi lea ko eni, ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia. ʻOku talanoa ʻetau lēsoni, ʻoku ne ʻomai e ngaahi veesi, ʻoku ne haʻi fakataha ʻa e fakamālō ia kia Sihova, pea mo e fakamaau. Haʻi fakataha naua. Tuku pē ke u lau pē ngaahi veesi ke meʻa pē ki ai. 1 Sāmiuela vahe 6 pea mo e veesi 5. Ko ia ke mou ngaohi ʻa e ngaahi fakatātā ki homou mataʻihangatāmaki, pea mo e ngaahi fakatātā ki he kumā ʻa ia ʻoku maumauʻi ʻa e fonua, pea ke mou tuku ʻa e ongoongolelei ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli, heiʻilo pē te ne fakamaʻamaʻa hono nima ʻiate kimoutolu. Moutolu ʻoku mou taukei e folofola, ko e talanoa eni ki he taimi naʻe hanga ai he kau Filisitia ʻo ʻave ʻa e puha ʻo e fuakava, pea mei he fānau ko eni ko ia ʻa ʻĪlai, pea ʻi he taimi naʻe tō ai ʻa e mahaki fakaʻauha ʻi honau ngaahi feituʻu takitaha, naʻe ʻikai ke nau fiemaʻu ke toe nofo e puha fuakava ai, ko e talanoa eni ai. Pea ke mou tuku ʻa e ongoongolelei ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli, heiʻilo pē te ne fakamaʻamaʻa hono nima ʻiate kimoutolu. Selemaia vahe 13 veesi 15. Mou fanongo mo tokanga, pea ʻoua naʻa fielahi, he kuo folofola ʻa Sihova, mou fakaongoongoleleiʻi ʻa Sihova ko homou ʻOtua, ʻi he ʻikai ai te ne fakatupu ʻa e fakapoʻuli, pea ʻe ʻikai ai te ke ne tuku ʻa homou vaʻe ʻi he ngaahi moʻunga ʻo e fakapoʻuli. Pea lolotonga hoʻomou ʻamanaki ki he maama, te ne liliu ia ko e poʻuli matolu, pea mo e malumalu ʻo e mate. Malakai vahe 2 veesi 2. Kapau ʻe ʻikai te mou fanongo, pea kapau ʻe ʻikai te mou fakatokangaʻi homou loto koeʻuhi ke fakaongoongoleleiʻi ʻa hoku huafa, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, te u fekau atu moʻoni ha fakamalaʻia kiate kimoutolu, pea te u fakamalaʻiaʻi homou ngaahi tāpuaki, ʻio, kuo u fai ni ʻa hono fakamalaʻia ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai homou loto. Ko e fehuʻi leva, ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku haʻi fakataha ai ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamaau? ʻOku fele pē hono ngaahi ʻuhinga, pea ʻoku ou tui pē toki lave mai ki ai ʻa e faifekau ʻanai. Tuku pē muʻa ke u talatalanoa pē ha ngaahi fakakaukau mo tafaʻaki. ʻUluaki, ko e moʻui lāunga, ʻoku haʻu ia mei he moʻui ʻoku ʻikai fakamālōʻia kia Sihova. ʻOku ua pē e founga ʻoku tau nofo ʻo fakakaukau ki he ngaahi tāpuaki ʻa Sihova. Ko e ʻuluaki ʻo ʻete fakakaukau ki he ngaahi tāpuaki ʻa Sihova, this is what I need. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ʻi he fakakaukau ko e, this is what I need, ʻoku tulimui mai pē, Lord, I am so thankful for what you have blessed me. Ko e fakakaukau leva ʻe taha, this is not what I need. Ko e haʻu ko ē, this is not what I need, ʻoku tulimui mai mo e fakakaukau, Lord, you did not bless me the way I wanted you to bless me. Haʻu lōua mo e fakakaukau. Ko e taimi ʻoku ke nofo fakakaukau ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻi he toafa, pehē ʻaposetolo ko Paula, ʻoku hoko ʻa e ngaahi sino ko eni ʻenau mate ʻi he toafa, ko e fakamanatu kia tautolu ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi lelei kuo tau ʻosi aʻusia. ʻIkai ke fakamālō ʻoku ʻi ai e meʻakai tokateu mei langi, ka nau hanu nautolu ʻi he meʻakai ʻoku ʻikai ke nau maʻu. Ko e kakano ʻo e manu. Ko e taimi ko ē ʻoku ke nofo sio ki he taimi naʻe lotu ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou, taimi naʻa ne tāpuakiʻi ʻa e mā. ʻOku ʻalu hake pē mo e fakafetaʻi. And he gave thanks and bless. ʻOku ʻalu hake fakafetaʻi. Why? ʻOku fuʻu lahi e taimi ʻoku tau nofo ʻo tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau maʻu. I think this is a human thing. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko e uho eni e palopalema ʻo Lusefā ʻi loto langi. Pea haʻu pē mei he originator ʻo e angahala. Haʻu pē mei ai. ʻIkai ke fakamālō ʻoku nofo ʻi he ʻao ʻo ʻAtonai Sihova. ʻOku ʻaʻeva holo he maka ʻoku vela. ʻOku hoko ko e ʻāngelo, ko e hā, covering cherub, ko e ke u toki fakatokangaʻi mai e faifekau. Ko ia, oh yeah, he is right there in the presence of the holy God. ʻIkai ke fakamālōʻia ia ai. Kae hanu ia ʻi he meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ne lava ʻo maʻu. Pea haʻi fakataha mai leva ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi. Kāinga, tau ʻosi lave ʻe tautolu ʻanenai. Ka ko eni, at the end of the day, at the end of the day, ʻosi tokonaki ʻe langi ʻa e lelei taha maʻatautolu. Ko nautolu ʻoku moʻui fakamālōʻia, nau moʻui fakafetaʻi muʻa Kalaisi hoʻo pekia maʻaku, te nau aʻu nautolu ia ki langi. Ka ko nautolu ko ē he ʻikai te nau maʻu ʻa e ongo ko eni. To give him glory is not give him glory for anything other than he deserves it. Ko e meʻa fakaʻulia, ko e taimi ʻoku ke lau ai e tohi ko ē Fakahā vahe 3 pea mo e veesi hono 20, 21, ko e meʻa fakaʻulia. Ke ʻosi ʻa e fuʻu ʻofa ʻa e ʻOtua kia tautolu, pea toki takai mai ki he matapā ʻo pehē mai, vakai ko eni kuo u tuʻu he matapā ʻo tukituki. Moutolu ko ena mou tauhi fānau, mou ʻosi ʻiloʻi kotoa pē. Ko ʻetau fānau, ka toe holo hifo ʻa e lipooti mei he ako kiʻi tō lalo. ʻAlu atu e meʻa kehe, ʻoku ʻikai ke ke sio mai kuo u helaʻia hono fai ē, mo ē, mo ē, mo ē, pea ke ʻalu koe ʻo vaʻinga he ako. ʻOku ʻikai ke pehē ʻOtua ia. Tokonaki ʻe he ʻOtua meʻa kotoa pē ʻoku feʻunga mo taau mo hotau fakamoʻui. Pea ʻosi ko ia, pea siʻi tukituki pē. Ko au eni kuo u tuʻu he matapā. Ko au eni kuo u tuʻu he matapā. Ko ia ʻoku moʻui fakafetaʻi, te ne fakaava e matapā, ke ʻinanga fakataha pea mo ia. Ko ia ʻoku ʻikai moʻui fakafetaʻi, maumau ʻa e tuki mai ʻa e Lami. ʻIkai ke ongo ia ki he mafu, he kuo noa ki ai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sunia. ʻA e vahevahe mahino, loloto, fakamāfana. Faifekau, ʻoku anga fēfē ʻetau moʻui ʻaki ʻa e ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia? Hangē ko e meʻa lele hake mai ai ʻi he tuʻu ko ē taimi ni, he te vakai ko ē ki he fakakaukau ko ē ke ʻatu e fakamālō. He ko, I'm just using me, ko e ʻuhinga pē au, ko e faifekau foki au. I'm so good hono ʻave fakamālō ki he ʻOtua in public. So good. And I do it perfectly well. Ano, ʻave fakamālō ki he ʻOtua. Tau tatau kotoa ai. Hono siofi ko ē tautolu, ē? But it's much more than that, ʻe ongo tokoua. ʻOku lahi ange fakamālō ia. Ke fakamālō ia ʻi he ʻOtua is a 24/7 thing. It should be a lifestyle. ʻOku ʻilo nai ʻe ʻAmelia, Fiona, ʻIlai, Kesi, Lōpeti, Fusi, ʻoku mau nofo ʻi ʻapi ni, ʻi heʻeku lea, ʻi heʻeku fakafeangai, ʻoku ou fakamālō ia ʻe ʻOtua. He ʻoku nau toki sio pē hoku pelikani fakamālōʻia e ʻOtua he taimi ʻoku ou suingi holo ai he tuʻunga malanga ʻi ʻapi siasi. He ko eni kuo ʻosi talanoa, pea ʻoku ou saiʻia he fakakaukau. ʻE ʻikai ke u toe tānaki atu ke toe lahi mei he meʻa ʻoku ʻomai he veesi. Tohi ʻa Loma, vahe 12, veesi ʻuluaki pea mo e 2. ʻOku pehē ni hono hiki ʻe he ʻaposetolo. Ko eni ʻe kāinga, ʻoku ou kole ai kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi he ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu homou sino ko e feilaulau moʻui mo māʻoniʻoni mo lelei ki he ʻOtua, ʻa ia ko e ngāue ʻoku taau mo kimoutolu ke fai. Pea ʻoua naʻa fakatatau ʻa kimoutolu ki he māmani, ka ke mātuʻaki liliu ʻa kimoutolu ʻi he fakafoʻou ʻo homou loto, mo homou ʻatamai. Koeʻuhi ke mou ʻilo pau ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa hono lelei, mo hono ʻaonga, mo hono haohaoa. Ko e fakamālōʻia ia. The totality of the being in my daily reaction, ke fakahoʻata atu ai ʻoku moʻui ʻa Sīsū, ko ʻeku fua fatongia ko Sīsū. Sunia, ke laveʻi mai fakakaukau. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē naʻa hangehangē ko ē ʻoku ou kiʻi sanitungua pe ʻoku ou, I'm just telling the story because of me. Taimi ko ē naʻa ku mahino ko ē te u haʻu ko ē ki ʻAositelēlia ni, ʻi ha ngāue ia. ʻOku ou tau mai ki heni ʻo fakahū ʻeku CV he Blacktown Council. ʻA Blacktown ni fakahū atu ʻeku CV ki ai. ʻOsi pē ʻaho ʻe ua mei ai ʻoku maʻu mai ngāue, houa pē 18. Ke u ngāue houa ʻe 18, kau vahe houa ʻe 40. Ko e youth coordinator au ʻa e Blacktown Regional ko eni. Ko e maʻu mai ngāue ko eni. Pea ko e ngaahi option eni. Pea u pehē, mani ia ē. Ka naʻa ku palōmesi ki he ʻEiki, whatever my hands will find to do, I will do it to glorify him. Lolotonga ko eni ʻe maʻu mai ko ē ngāue, talamai ʻe he faifekau ko eni ʻi he siasi ʻoku mau lotu ai, Pelikani, te u ʻoatu kātoa e fatongia fakafaifekau kia koe. Tangi hoku loto. Pea u tangi, Sīsū, hā e meʻa ʻoku ke pehē ai au? ʻOku ou sio he houa ʻe 18, mo ʻeku vahe houa ʻe 40. Pea u sio ki he ngāue ʻoku ou saiʻia. I am good in doing. I love in meʻa ʻoku ou saiʻia ai. Ko fē meʻa te u fili ai? Ongo tangata, naʻe ʻikai ke faingataʻa. Ko e meʻa naʻe fakafoki au ki ai. Naʻe fakafoki au, what am I doing to glorify God? And my decision based on that. And that's what I'm doing, why I'm doing what I'm doing. Ko ʻeku fakamālōʻiaʻi pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻaku moʻui. Houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu ʻo e uike. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ongo tangata. ʻA māfana ʻa e vahe ia, ʻio. Naʻa pango pē ʻoku tau ō mai ki he tōmui e ngāueʻanga ʻo e ʻaho. Pea ʻomai pē naʻe lahi e taimi. Sunia, talanoa mai angē ki he moʻui ikuna ʻia Kalaisi. Mālō lahi atu, Faifekau. Tauange fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki. Mālō, Faifekau. Fua fatongia ʻi he ngoueʻanga ʻoku ke ʻi ai. Praise the Lord. ʻOku ou toʻo e fakamatala mei he tohi ʻa Hepelū vahe 4 veesi 14 ki he 16, Hepelū vahe 7 veesi 25. Pea ko ʻeku tānaki fakaʻosi atu eni, pea toki hoko atu pē Faifekau pea ne fakamāʻopoʻopo mai pē. Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki lahi, ʻa ia kuo hū atu ʻi he langi ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai, ka naʻe ʻahiʻahiʻi tatau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala, ko ia ke tau haʻu mālohi ai ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Koeʻuhi ke tau maʻu ai ʻa e ʻaloʻofa pea ʻilo mo e foaki ʻofa ke tokoni mai ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai. Hepelū vahe 7 pea mo e veesi 25, ko ia foki ʻoku ne faʻa fai ke fakamoʻui haohaoa ʻa kinautolu ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia, ko e meʻa ʻi heʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfakiʻi ʻa kinautolu. ʻOku fakakaukau pē ia ʻi he taimi ko eni, ke u lava pē ʻo fakalea pehē, a heavenly intercessor. ʻOku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku moʻui maʻu ai pē ke ne hūfakiʻi au. Ke ne lotua au. Ko e fehuʻi leva, lotua au for what? Sute, veesi 23 pea mo e 24. To him that is able to keep you from falling. Ko e hūfakiʻi au ke ʻoua te u tō ʻi he angahala. That's number one. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ke ʻoua te u tō ʻi he angahala, ka ʻoku toe haʻu ai pē mo e fā, and to present me faultless. Pea kapau leva kuo u tō ʻi he angahala, ʻoku lava ʻene taʻataʻa ʻaʻana naʻe pekia ʻaki, ʻo ʻufiʻufi ʻeku angahala, pea ne fakafōtunga atu au haohaoa ʻi he ʻao ʻo e Tamai. Ē? Sai, ko e taimi ʻoku ke fakakaukau ai, ʻoku ʻi ai ho taulaʻeiki lahi, ʻoku ʻi he langi, ko ʻene moʻui maʻu ai pē, ko e hūfakiʻi koe pea mo au, all the time. Ko e meʻa kehe ia pe te ke tali ʻe koe pe ʻikai. That's a different story. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e taulaʻeiki lahi, ko ʻene fatongia, ko e hūfakiʻi maʻu ai pē. Sai, fakatātā mei he folofola. Example, te u ʻalu pē ke u vala pē ki ai vave pē, te u toʻo mei he tohi ko ē ʻa Luke. Luke vahe 22, veesi 31 pea mo e 32. How does this work for me personally? ʻIkai ke u lave ki he siasi, but for me, talanoa pē eni kiate au, fakafoʻituitui. ʻOku anga fēfē moʻui ʻoku na ʻi he te mahinoʻi ʻa e ngāue ʻa Kalaisi ʻoku fai maʻata. Pea naʻe pehē ʻe he ʻEiki, kimuʻa ni ʻalu atu Sīsū ki he kolosi. Saimone, Saimone, vakai ʻoku hoholi ʻa Sētane kiate kimoutolu. Ko e foʻi lea fakapālangi, and Satan wants to sift all of you. Ko koe, kakato. It's not just ko koe pē mo hoʻo ngāue ki falelotu, tapu mo koe faifekau. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko ia pē, ko e fāmili, ko e nofo mali, ko e tuʻunga fakapaʻanga, meʻa kotoa pē ʻoku feinga mai ʻa Sētane ke ne hanga ʻo luluʻi kitautolu ai. Right? Pea pehē leva ʻe Sīsū, veesi hono 32, ka ʻoku ou hūfia koe ke ʻoua naʻa mate hoʻo tui. Ka ʻoku ou hūfia koe ke ʻoua naʻa mate hoʻo tui. Ko e kimuʻa eni ʻa e ʻalu ko ē ʻa Pita pea ʻahiʻahiʻi pea toki tō ʻa Pita heʻene hanga ko ē ʻo fakaʻikaiʻi ʻoku ʻikai ke maheni mo Kalaisi. This was before. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku laulau ai e lotu ko eni, pea u pehē ni au ia ko e ʻuhinga ʻa e lotu ʻa Kalaisi ko eni, ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe tō ʻa Pita ʻi he angahala. And that's true. ʻOku ʻi ai pē konga ia ai, ke ʻoua ʻe tō ʻa Pita he angahala. Ko e taimi ko ē ʻoku ou laulau ai ko e peni ʻo e kaunanga, Desire of Ages, ʻoku talanoa e peni ʻo e kaunanga ki heni. But Peter, Simon, I pray that your faith will not fail you. Ko e taimi naʻe tuʻo tolu ai fakaʻikaiʻi ʻe Saimone Pita ʻa e ʻikai ke maheni mo Kalaisi pea toe kapekape, tohi ko ē ʻa Luke pea ko ʻene hanga ke feʻunga tonu pē mo e sio mai ʻa Kalaisi ki ai. Pea tafoki ʻa Saimone ʻo lele mo e tangi mamahi. Pea pehē he peni ʻo e kaunanga, ʻi heʻene lele ko ia, pea mo ʻene tangi mamahi ʻi heʻene lele ko ia, ko e meʻa pē naʻe fakakaukau ki ai ʻene ʻatamai, ʻe hangē pē ko Siutasi. Ko e fakapoʻuli, seek to overwhelm him. Ko e meʻa pē naʻe fakakaukau ki ai, ʻe hangē ko Siutasi, ʻo taonakita. Ko e meʻa ē naʻe lele mo ia. Ka ʻi he lolotonga ʻene lele ko ia, ʻoku foki ʻene ʻatamai mo ʻene manatu ki he lea ko ena ʻa Kalaisi. I pray for you that your faith will not fail you. Ko e ʻuhinga ki he hā, ʻoku ou lotu atu Saimone, ke ʻoua naʻa mate hoʻo tui, tui ʻi he hā, tui ʻi he ʻaloʻofa mo e meesi mo e kelesi ʻa e ʻEiki, even hoʻo deny ia, te ne kei lava pē ʻo fakamolemoleʻi koe. I pray that your faith will not fail you. Sai, taimi ʻoku ou nofo ʻo sio ki he moʻui. ʻIkai ko ha tokotaha au te u lava pehē ko e tokotaha moʻui ikuna. Hala, mamaʻo. Te u lava ʻo pehē ʻi he ʻaho ni, ko e tokotaha au, ʻufiʻufi au ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Neongo e fehipakaki ʻa e ʻalu ʻi he fonongaʻanga ko eni, ka ʻoku ʻikai siva ʻeku ʻamanaki, he ʻoku ʻi ai hoku taulaʻeiki lahi. ʻOku ne ʻomai ʻa e mālohi ke u lavaʻi ʻaki ʻa e fakaʻaho. Pea taimi ʻoku ou tōnounou ai, ʻoku ne toe lava pē ʻo ʻufiʻufi ʻeku tōnounou, ʻo fakafōtunga lelei au. ʻIkai ngata pē ki he Tamai ʻoku ʻi he langi, Ka ki he māmani ʻoku ou fononga ai. ʻĒmeni. Ko e moʻui ikuna ia ʻia Kalaisi. Mālō pē. ʻĒmeni. Mālō, ʻēmeni. Soni. Mahino kiate au ko e tānaki fakaʻosi ia ki he ako lēsoni ʻo e uike ni, talamonū atu kiate koe. Pea mo e tō fatongia ʻoku fai mai pea mei he feituʻu ko ena ʻoku ke ʻi ai. Tui mahalo kuo lava eni ha taʻu ʻe ono mahalo pe fiha. Teʻeki ke ta fesiofaki mata ki he mata. Ko e totonu pē ʻo ngāue ena. Feinga atu pē mei heni, ke fai totonu. Ia. Mālō e teuteu. Tangataʻeiki faifekau, fakaʻosi mai muʻa. Ko e foʻi lea ko eni, ko e lavaʻi pē ikunaʻi, ʻoku ngāueʻaki tuʻo taha taha ʻi he tohi ʻa Fakahā. Fakamakehekeheʻi ange ʻa e moʻui ikuna pea mo e Fālesi, pea ka hili ia, pea ko e fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni. Mālō lahi ʻaupito, ʻaupito, ē. I'm sure you were both blessed, like me. I've, yeah, been longing for, ko e meʻa kehe pē foki ʻete malanga, ko e meʻa kehe pē ʻete tangutu ʻo fanongo. Man, I'm blessed. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakaukau ʻoku ne ʻomai ke kūmuni ʻaki e lēsoni vahevahe ko ē ʻo e uike ni. ʻI he tohi pē ʻa Fakahā, ʻoku ou hanga ʻe au ʻo nonoʻo e ikuna mo e lavaʻi ʻi he pupuʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sione he fekau ʻa Sīsū, kuo fai eni. Pea kiate au ko hono haʻi ia kiate au e ikuna mo e lavaʻi. He ko ʻene, ʻoku tau pehē foki ko e moʻui haohaoa ʻoku tau ikuna ai. ʻA ia ko ē ʻoku fakahoko ʻaki he kau Fālesi, kau Sātusi, ʻa ʻenau moʻui. Nau pinpoint e moʻui fakaʻaho koeʻuhi ko e letter of the law. Pea tulituli fua ki ai ʻenau moʻui. Pea nau fakakaukau ko e ikuna ia. He ko ʻenau aʻu ko ē ki he efiafi, naʻe tonu ʻa ʻenau step holo fakatatau pea mo e lao. Ka ʻoku ʻikai ko e ikuna ia. Mahalo pē ko e lavaʻi ia. He naʻe ʻi ai hano ngaahi faingataʻa. Meʻa naʻe totonu ke ʻoua te nau fai. Meʻa naʻe totonu ke nau kiʻi tō ai, ʻikai ke tō ai. Naʻa nau kūmuni pē faingataʻa. Mahalo pē. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻo e lavaʻi mo e ikuna, ʻa ē naʻe ʻoange ʻe Sīsū kia Sione he motu maka ko Pātimosi, tohi eni, he kuo fai eni. Ko ho ikuna mo hoku lavaʻi. Fai ʻe au e ikuna, fai ʻe au e lavaʻi. Ka ko hono fakahoko ʻo ia, Sīsū tokotaha pē. Ko e meʻa naʻe pehē ʻe Sīsū, Sione, tohi, he kuo fai eni. Ikuna Sīsū he kolosi. Lavaʻi ʻe Sīsū e faingataʻa. Kae tohi ʻa Pelikani he tohi moʻui. Ka kapau te u fakamāʻopoʻopo e lēsoni ʻo e ʻaho ni, te u fakamāʻopoʻopo pehē ia. ʻI heʻeku moʻui manavahē, te u moʻui ʻaki ʻa langi ʻi māmani. He ʻoku ou ʻilo ʻa hoku huhuʻi, ko ia hoku fakatupu. Ka naʻa ne hifo mei he māʻolunga ʻo ʻai teunga ko e angahala ʻi Kalevale. Ke u mālūʻia fakaʻaho pē heʻeku tauhi kiate ia. He kuo ne fai ia. Lau ai au ko e monūʻia. Lau ai koe ko e ikuna. Pea kuo tau lavaʻi kotoa pē ʻi heʻene malava. Tauange pē mo e ʻEiki, ʻene tāpuekina mo e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Mālō. Meʻa tatau pē tangataʻeiki faifekau, talamonū atu kiate koe pea mo e ngāue ʻoku fakahoko mai pea mei he fonua ni. ʻOku loto pē ka ʻaho, te fai ʻa e fetaulaki mata ki he mata. Ka ʻi he lolotonga e femamaʻoaki, tau takitaha faitotonu ki heʻene leini, ʻo lelei maʻa e ʻEiki. ʻE tau lotu, pea kole ki he tangataʻeiki faifekau, ke ne fakaʻosi mai ʻetau ako lēsoni. Fakakoloa kimautolu ʻaki ʻa e poto ko koe pē. Fakaivia kimautolu ʻaki ʻa e mālohi ko koe pē. Fakaaʻu kimautolu ʻaki ʻa e taukei ko koe pē. Pea tāneineʻi ke ongo vanavanaiki mai ho leʻo, pea mei he kolosi. Kuo ʻosi, kuo lava. He kuo ke ikuna, naʻe fai kotoa pē Sīsū. Ko homau ngafa, ko e ʻofa atu pē kiate koe, ka ke fakalava ʻa ʻemau taʻemalava. Tāpuekina e palōfisa, mo e fua fatongia, tāpuekina e toketā, mo e ngaahi fakafeangai ngāue ʻo e fononga. ʻA kinautolu ʻoku fanongoa, ʻoua naʻa hiki hoʻo fofonga meiate kinautolu. ʻAlasi honau loto ke nau tali e fakakaukau, pea hiki pē ho huafa ke māʻolunga. ʻI heʻemau lotu ʻia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.